Singina taken na. Etu la video call ase de. So hi guys, once again welcome back to my YouTube channel. Aji bi ekta video loina ase. Moi ajikali iman time napai na, etu karne video iman nabonai. Puila bi ekta maiki logote bonai na ase, Jolly Wangsu koina. Tai logote bi, tai la video bi dikhibo paribo apni khan. Singina taken na, etu la video call ase de. To yate bi ekta Mon phale la ekta maiki ahina ase. Tai logote video banabo na. Tai la naam tu Awan ase. To, hi. Thank you so much time dia karne. Jua kali ahise koise ni Mon ba tai to eneka ahina puila banabo thaka la ase. Hoile bi tai bi moi aha time te tai polai ja nisna na. Tai Mon ke jaise, moi ahise, tai Mon ke jaise. To etu time, etu karne video banabo para nai. To video start nokora agete ami olop viewers khan olop introduce kuri dibi apni la. Hello everyone. Moi la naam toh Wantha ase aro moi Mon la ase, Mon town. To, acha, etia question hota ke sai jabo de. Ki ase sabo de. Moi bi prepare kora nai, hoile bi dimag ke, mora dimag ke ki ase, sob hudi jabo de. To, apni ajikali ki kuri ase aro kote thaki ase apni toh? Ajikali moi teach kuri ase Arunachal. To, like, apni kitab pura toh kunu jaga te Dimapur na Kohima na kote khatam kuri na thaka la ase, graduate hola ase? Mon te hoise. Mon pra jaise na? Mon pra. To, apni toh, thik ase. Etia tak apni, like, kina kobo na, apni kiman mota logote kotha koi nai? Kiman crush ase apni la crush khan toh? Etu toh kobo napare, personal nakobo. Crush. Thakibo, crush khan toh hoile bi, etu ase toh kobole napare. To kiman jun ase crush toh koi? Ne kam kuri ase etu? Etia toh bacha nohoi, dangor hoise. To bacha time toh bishi thakise crush khan toh. Etia toh iman toh nai. To, apni la family khan ke, apni khan total kiman jun ase? Kokai, buini, didi, kokai, ma khan sob milai na? Moi la ama baba ase, aro moi la kokai duita, aro moi la didi ekta ase, aro moi la bhai, moikhan seven. Sob manu, like, kitab puri na khotom hoi jai na, na kina thaki ase, kote ase? Etia Mon te charta ase, aro Nagri Morang te, na, second kokai toh tate ase. Video iman lamba nolobo kile mane pani giri ase, etu karne video banai ase de. Apni khan ke dikhabole video banai ase, pani gira ke sabi. To, apni Arunachal ke thaka tu apni ketia ahise aru Aoleng khai na jao na, na Aoleng nakhai na jabole ase apni khan? Aoleng khai na, this month last bole jao. Month March te ahise, March second week naki. To school tu ketia khulibole ase? This next month May te. May te khulibo. Matlab ki etu mohina, ek mohina tu pura chuti paise. Chuti paise koina advantage loi kena nabirabi iman mota khan logot. Nai, kun manu khan ase de eneka na. Like, Bangalore pra aha khan bi, kunba manu khan tu etia tu ahise aro ek mohina, dui mohina thaki na jabo. Etu time te, etu age te eneka berai thakibo koina, nijor la ama baba khan ke bi madad nokuri na berai thakibo. Same na, eneka nohobi koa la ase. Eneka hobo koina tu nohoi, apni ke tu. To, apni private school ke thaki ase na, na government school ke thaki ase? Oh, private school. Aro khua la laga aro room som tu kina? Fooding, lodging tu sob free ase. Private school te kuri ase. Class kiman tak ase tate? Apni khan thaka jaga? Class 8 tak ase. Matlab, iman private koile bi iman dangor nai na? Iman higher class nai na? To payment khan tu kina? Bhal ase na, na biya he ase? Etu toh kina kobo, etu toh kobo napare, kila mane moi ba, moi la school nohoi na, to etu toh moi ba khula la bi nohoi, etu manu la ase, to etu toh kobole napare. Nai. Bhal ase, payment bhal ase na, na biya ase? Bhal ase. To jaga toh, etu jaga bishi sundur ase na, tate la jaga he sundur ase. Aru apni kote, kunu jaga thakibo na, yate etu major ke, duita major ke choose kuribi koise, koile apni kunu wala choose kuribole ase, kunu jaga choose kuribole ase? Alag jaga kiman sundur hobi, nichu la jaga he bhal hobo, nichu tate dangor ase, tate janam pa ase, to nichu la jaga he bhal hobo, to nichu la jaga he choose kuribo. To tate moikhan la kotha koi na, na Hindi koi na, English koi na, ki na koi tate? Tate toh tahan toh bishi bhag taman Nagamese use kura nishina, tahan Hindi use kure, aro school te toh English cholai, toh out te toh, out of school, school la bahar, bazar khan hobi na, tahan te communicate kuribole toh Hindi bishi cholai. Toh school te toh English school ase, toh English cholai. To tate la manu khan apni khan logote, like, moikhan la kotha, Wancho la kotha ba koi na, na ki la kotha ba koi? Tahan toh Wancho nohoi, tahan Nyishi ase, toh tahan la kotha toh eman ekta duita toh buji pai, hoile bi buji napai. Tahan la language toh bishi alag ase. To tai khan pra moikhan la kotha pare na, like, Nagamese hoile bi, moikhan la niju bhasha hoile bi, tai khan pare na napare na, aru tai khan kotha koi na nakoi moikhan la kotha pra? Nai, moikhan la kotha tahan nabuje. Tahan Hindi pai koi. Moikhan la kotha toh nabujibo. Oh, matlab tai khan, like, plains manu khan nishina ase na? Hoi. To moikhan Konyak koile bi, moikhan niju niju bosti la kotha ase na. To moikhan la kotha apni kobo pare ne nai? Moi Tizit area la kotha pare, kile mane moi tate Nokjang te pukha ase, tate jonam pa hua pa toh moi apni la kotha toh Tizit kotha means toh bosti la nohoi, hoile Nokjang la toh bhal pa jane, moi tate jonam pa hua toh, tate dangor hua pa moi bhal pa kobole pare. Oh, Nokjang ke, like, apni khan la family khan ase na, na ma baba la ase, ki na ase? Hoi, moikhan tate jonam paise, ama baba tate pastor kuri thakise, to moikhan la bosti, nichu la bosti nishina dangor hua tate jonam pa hua pa toh bhal pa jane moi Nokjang kotha. Aro moi la friends khan bi Tizit side la bishi ase na, to tahan ke aro mili na tahan toh koi ena hoina aro olop toh moikhan bosti ghurai ja bi olop toh pahori na thakise, hoile bi aro tate etu la Tizit la friends khan bishi ase, tahan logot mili na aro ekdum bhal pa aro pari jaise. To moi la viewers khan toh Nokjang bosti bishi ase. Sai thakibi de. Purna pastor na bacha ase. Comments kuribi. Jane koile comments kuribi niche ke. Aro apni YouTube account aro Facebook account nohole Instagram account khan cholai na nacholai? Oh, YouTube bi ase, aro Facebook bi ase, aro Instagram bi ase, aro YouTube tu moi bishi new ase, bishi nutun ase. Last year November na nai khula ase, to bishi new ase moi social media te. To guys, tai ke bi support kuri dibi, moi description ke di dibo aro screen ke bi show kuri ase. To moi tai ke bi jai na support kuri dibi. Ekjun ekjun ke support kura eku na jabo, ota apni khan ne, nohole moikhan ne, like blessings na. Ekdin na ekdin ta nijor ke bi etia moikhan ke ki lage ase koile views aro subscribers, likes khan lage ase na. Same thing, apni khan ke bi ekdin na ekdin to ahibo. To etu karne morom para subscribe kurina rakhibi aro ekjun ekjun ke share kurina thakibi de koina support kuri thakibi koina etu janai di ase. Aro lastly, etia moi la viewers khan ke eku kobole ase nai? First te, thank you so much. Iman bosti ba iman dur ba moi ke na log pabole karne thank you so much. Aro viewers khan te kobole mon ja toh moi bi ekdum new ase aro social media ke toh eman ekta ekta la support bishi lage. Toh moi para dibole toh eku nathakibo, hoile bi apni khan support kurise koile moi para toh najano pare, apni khan te personally hoile bi Isor para apni khan te bless kuri dibo de, koile bi koi ase. Okay, thank you, bye bye. Bye bye, stay safe everyone.